Mae'n wsos y barbeciw, a dwi yma yn yr ardd yn paratoi 2 reseit i chi. Dwi'n mynd i goginio kebabs cigoen a peaches ar y barbeciw. Dwi'n mynd i ddechrau hefo'r kebabs cigoen. Mae'r reseit yn un syml iawn. Gyda chi angen ydy cigoen, cumin, powdr chili, coriander, mint, iogurt, flatbreads, chydig bach o lettuce a pomegranate. Y cam cyntaf ydy siarad dipyn bach am y cigoen yma. So mae gennau darnau bach sgwar o coes cigoen. Mae hwnna'n eitha pwysig. Peidiwch â mynd am fatha ysgwydd neu ddim byd fel yna. Mi fydd o'n fatha rhy tough i goginio'n gyflym i ddeud y gwir. Cam cyntaf ydy adio ychydig bach o iogurt i mewn i hwn. A da ni jyst yn mynd i creu fatha marinade bach. A ychwanegu dipyn bach o cumin a hefyd dipyn bach o powdr chili. So da ni'n cymysgu hwnna hefo'i gilydd, wneud yn siŵr bod o'n gorchuddio'r cig yn dda. Y cam nesaf ydy ychwanegu dipyn bach o perlysiau. So mae gennau coriander, mae hwnna'n mynd i fewn. Na i ychwanegu dipyn bach o mint iddo fo hefyd, a'i dorri'n fan. Da ni'n mynd i gymysgu hwn efo'i gilydd, wneud yn siŵr bod y perlysiau i gyd ar pob darn o'r cig. Rwan, mae hwn yn barod i fynd i mewn i oergell am tua hanner awr, jyst i marineidio yn neis, cyn mynd ati i roed o ar y kebabs. Unwaith maen nhw wedi cael eu marineidio, dwi wedi roed nhw ar y skewers a maen nhw'n barod i fynd ar y barbeciw. Dwi'n gwneud yn siŵr bod y barbeciw'n eitha poeth, felly so ni'n coginio nhw am tua 2-3 munud ar bob ochr. Mae hwnna'n mynd i roi cig eitha pinc i ni, felly os ydych chi'n licio fo yn coginio'n fwy, so ni'n mynd am tua 5 munud bob ochr. Felly dwi jyst yn mynd i roi y flatbreads ar fan hyn am ryw 30 eiliad, jyst i gnesu nhw fyny dipyn bach. A rwan maen nhw wedi tostio ar y 2 ochr, da ni'n barod i adeiladu y kebabs. Dipyn bach o lettuce a ychydig o hada pomegranate. Ac wedyn un o'r kebabs cigoen. So da ni'n cymryd y skewer allan o'r cig. Dyna ni, kebab cigoen efo spices, iogurt, pomegranate mewn flatbread bach neis. Nesaf, da ni'n mynd i droi at y peaches. Felly, reseit bach syml iawn. Ac yn rhywbeth wneud goginio'n gyflym, i fod yn onest. So, mae gennau'r peaches i ychwanegu dipyn bach o ddŵr, dipyn bach o siwgr, dipyn bach o mel, ac ychydig bach o vanilla. Dwi jyst yn mynd i bigo off dipyn bach o thyme a rhoid hwnna i fewn. Da ni'n mynd i gymysgu hwnna gyd efo'i gilydd. A dyna gyd ydi o. Mae rhain rwan yn barod i fynd ar y barbeciw. Da ni eisiau rhain i lliwio'n eitha da, so neith nhw gymryd tua 5 munud ar bob ochr. Tra mae'r peaches yn coginio, dwi'n mynd i ddechrau wneud y hufen i fynd hefo nhw. Gennau llwyad mawr o hufen clotted cream yn fama. At hwnna dwi'n mynd i ychwanegu y sudd hefo'r vanilla, y thyme a'r mel ato fo. A dwi jyst yn mynd i bigo dipyn bach o bloda lavender i fynd yno fo hefyd. Gawn ni gymysgu hwn yn dda, a mae o'n barod. Mae rhain wedi cael tua 5 munud ar bob ochr. A fel da chi'n gweld, maen nhw'n dywyll neis, mae'r siwgr di carameleiddio, a maen nhw'n barod i fynd. Y peth ola i wneud ydy rhoi'r hufen yma dros i beno. A dyna ni, 2 reseit syml i chi gael trio wsos yma ar y barbeciw.